Setelah servis alhamdulillah, kemarin saya coba muter-muter bunyinya udah hilang. Alhamdulillah habisnya juga nggak banyak sih. Umum kalau menurut saya. Ya, saya Teguh Aidi, asal saya Probolinggo, mobil saya Spark tahun 2011. Saya mengalami masalah di bagian kemudi di Spark. Eh, Dulunya sih nggak tahu ada bengkel tomo. Pertama mobilku rusak di bagian kemudi, ada bunyi kletek-kletek. Terus tak bawa ke Malang. Setelah dibongkar ternyata nggak ada yang jual spare partnya di sana. Ya udah dikembalikan lagi ke Atung, dibongkar. Setelah itu dapat berapa bulan saya balik ke Surabaya atas rekomendasi teman. Di Surabaya Kadung dibongkar, habis banyak juga, lebih banyak dari Tomo. Dan akhirnya setelah 2 minggu mobil nginep di sana, saya bawa pulang, ternyata penyakitnya masih tetap. Dan dapat beberapa bulan dari sana, saya curhat ke salah satu driver di Probolinggo, nyaranin coba ke bengkel Tomo, dan akhirnya ketemu bengkel Tomo itu. Setelah servis alhamdulillah, kemarin saya coba muter-muter bunyinya udah hilang. Alhamdulillah habisnya juga nggak banyak sih. Umum kalau menurut saya.